เรียนภาษาสวาฮิลีประเทศบทเมเรียนการเรียบจำเตะบ่าย Chombo cha kuhifadhia chakula. ประอบตุกอาหาร Sanduku la chakula cha mchana. ประอบอาหารថ្ងៃត្រង់ Mfuko wa chakula. ท้องตุกอาหาร Mfuko wa freezer. ท้องบงกอก Plastiki ya kufunika chakula. พลาสติกรุมอาหาร Karatasi ya alumini. กระดาษอะลุยมิเนียม Store. បន្ទប់ទុកអាហារ Kabati la jikoni. ទូផ្ទះបាយ Drawer ya jikoni. ថតផ្ទះបាយ Rafu ya jikoni. ធ្នើផ្ទះបាយ Rafu ya viungo. ធ្នើគ្រឿងទេស Klipu ya mfuko. คลิปทอง Sabuni ya vyombo. สบู่ล้างจาน Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. សារធាតុล้างម៉ាស៊ីនចាន Mashine ya kuosha vyombo. ម៉ាស៊ីនលាងចាន Sponji ya vyombo. អេប៉ុងលាងចាន Brashi ya vyombo. ជក់លាងចាន Brashi ya kusugua. ជក់ដុស Pedi ya kusugua. បន្ទះដុស Rafu ya kukausha vyombo. ធ្នើសម្ងួតចាន Sinki la jikoni. លិចផ្ទះបាយ Kichujio cha sinki. តម្រងលិច Taulo ya karatasi. កន្សែងក្រដាស Kitambaa cha kusafisha. ក្រណាត់សម្អាត Vifuta vya kusafisha. ក្រដាសซ้ำសម្អាត Dawa ya kusafisha. ស្ព្រេសម្អាត Chupa ya kupulizia. ដបស្ព្រាយ Glavu za mpira. ស្រោមដៃកៅស៊ូ Pipa la taka. ធុងសម្រាម Mfuko wa taka. ថង់សម្រាម Pipa la kuchakata. ធុងកែច្នៃ Pipa la mboji. ធុងកំប៉ុស្ត
Ufagio. អំបោស Koleo la taka. ប៉ែសម្រាម Kitambaa cha sakafu. ក្រណាត់ជូតអែប Glavu za mpira. Rafu ya jikoni. Sabuni ya vyombo. ចង់ចាំពាក្យទាំងនេះជារៀងរហូតទេ ចូលទៅកាន់ flashcards.luna.com ហើយអនុវត្តឈុតកាតនេះនិងរាប់ពាន់ឈុតទៀតដោយឥតគិតថ្លៃដុំភ្ជាប់នៅក្នុងការពិពណ៌នា